Haga kerjang kupa berukun badminton bakun amen. Kublai ya pi kipai dublai kibapai basngap ya kene kasi Catholic Television Channel. Kohanmen kopara anyu ya blai trakan rat bala anyi kene kalat sachisin banyalum lang hakmat keduan kedupa jengi. Banangu ya blai trakan rat balaril semua jengi hakane kesengi warasisngi. Pada shwa bengin tiel adem. Dengan idea de hakajin semua sukher jong kenang bengin light de kijin ma. Kijin trim agijin snew jongane ke protein. Hakajin kopor dengan penmap yang blay nak benca ki pop ki light ki let jengi ki bang la pensu si yang namba ki kitin ki kam bat kijin let klet jengi. Jengi duai lang kijin susi. Ko blay ko kan rajanga na kuslay na duk danut ba meno ngalapen susi yami mo bahaw be it badu bahlotam ya bangan it an lor ki baro nan isi kapop ban ngalakut jimod an pen bait no yala ka jim bad ban om pen susi shu yami nga mane yami ko blay jonga an ngi yami na duk danut jenga baro na sungu yami na mar ba mela thaw yanga banamar mel pelong Kristan yanga la sumar nga menemen singi jamab ikapsniu kabangale hakane kasni walada nglale ka babaha tepdeng subhaya ka tu sumar nga kat banga dang ya tia teplaj nga na kajisniu kaji jame kalong barabor bat nga ki bahayeng hasem bat kilok ki jor jonga amen kaburam haukpa haukun bat haumin sem bakun Kumba kalalong hakbamen ng kong kumjup menta bet barabo chinom la chinom amen. Kublay kos ko kami kijin kijin tiang kijin karmen jengi. Kublay shpa ya pertangi ki khon jeng Ya ke balapen kang pa shpa ni ot dak bayam at kabalik susi hakane ka them bajaw man. Tepan pai kumcha kanaya sa jengi ya lagi kamad bet isen ta pai shangi. Banadin kanya kajim perang kang pan. Tapen hangi jisu belakar ku usok kakpo jang pa. Komaria thi seti basbun bajim nut bat batiang. Kokami bi komaria thi seti. Jerab yangi ban pen yala kamin sem. Kokami bi komaria thi seti. Jerab yangi ban pen yala kamin sem. Kokami bi komaria thi seti. Jerab yangi ban pen yala kamin sem. Kublay komaria kabadat ekajinga utrai udon bat pa belakar kuya pa na plingi kenteng ba belakar kuya sabak po jang pa jisu komaria bakhoy kakmi jang bli tuduai na kabenta jingi kenong pop menta bat hakapor kajingap jangi amen katim menta kajanmit kade jokalai kabamut bat pa shaubli menta jingin shasko kajimbli nakasam kenai pusan dekot kabapra. Wat pen yalai kedanot kum hameriba, kum hakito kisngi harikanja hamesa, kaktin jong utrai, ni sungu ya oblay. Kohnmen kapara Jesu Christ, kejing puli menta kejanmin, kakot kawe berkapen gan mau yangi, ba ngimde ban hakajimlin jongi hakapop. Namar kata ngidamlin man hakapop kata kapop kan salong brau hakajing jengi ngin sa sya shanshar hauksut kijimut je perkha jengi kidap tam da kijimut man le sni kiwe ban benjot ikiwe man le kikam ki batrim ki bishar khe hakashnong kathau hakaying kasem jengi kata ngidamlin ban le sniu man hakapop kata kapop kanang te mrau ha kajimuk kajiperkhat mad ha kadanut jengi kan sa sanshar hakikam kijam hakijin tmu jengi kiba pher ladangim la man khat yaka kan saya lam yangi shakijin jot suki pasuki kapendu no ya kata kamen sim ya tep lem ngin amdon jisngeu shuk walada ngin ne kikam kibatrim bat kibishar khe
Namar kata uble khot uwe rengi lembaga ne ke jimpule. Wat pen yalai ke denut. Ukwa yangi bangin phat si sendon na ke jimlin jengi ban im hakapop. Ukwa yangi bangin long kita ki bre ke ba bat kongu ya ki hukum jong. Kaji im jang ki pat Israel hari kenja. Kapen kan mau yangi bangim de ban pen ke denut jengi ban om yale persya ya uble. Henrei ban kongu ya ki hukum bat ki ji hikai jong. Ketang dang kongu ya ki hukum uble. Ketang dang imsngi ki ji hikai jong gospel. Ki jing kerku ki wan hai ki bahar kom. Kamen sim jingi ke sup kesan. Kaying kesem jingi kadap ke jing kemen ke jing id. Ke jing teli ke jing suthu cimon. Ki kun ki ti jingi ki syat ki plung. Ki hek ki san hai ke jing tibriu tiblei. To ai bakane kapolen kan manra kata ke jing syai ba ke jing suthu jingi bangin im kata ke jing im ka baha. Ban kela ka bamot na ki jimlin ki basniu ki jangi. Pat ban pai syau ble. Enyero eu Jesus Christ. Jinam la jinam. Amen. Kaburam haukpa bad haukun bad hauminsim makoi. Kumba kalalong hak ba menengkong. Kumjuk menta bad barabo jinam la jinam. Amen. Komaria kanoyrap jengi Kristen. Tuduway na kabenta jengi haka kerjang kupa bad ukun bad mensim bakoi. Amen. Kublai shibun tiasuk ya pibaro.